បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងសូមណែនាំអំពីរបៀបបង្កើតនៅអេលេវេសិនដែលមេរៀនមុនគឺយើងបានរៀនរឿងរ៉ាវមហាទាក់ទងជាមួយនឹងការបង្កើតក្រិតឡានក្រិតឡានតាមរបៀបទី1និងរបៀបទី2ឥឡូវក្នុងមេរៀននេះគឺយើងនិយាយអំពីការបង្កើតកម្ពស់ជាន់ឬក៏អាចហៅថាការបង្កើតទៅលើអេលេវេសិនអញ្ចឹងដើម្បីបង្កើតបានគឺយើងទី1គឺយើង ចូលប្រូក្រាមនេះគឺជាមេរៀនខាងមុំដែលយើងបានបង្ហាញទី2គឺកន្លែងនេះគឺតាក់ទងជាមួយនឹងការបង្កើតកម្ពស់ជាន់គឺសំតកន្លែងហ្នឹងគឺជាការបង្ហាញទៅតាមកម្ពស់ជាន់យើងនីមួយៗមានថាយើងកំណត់វាជាមុនសិនអញ្ចឹងដើម្បីបានបង្កើតបង្កើតទៅលើការបង្កើតមកលើ កំពស់ជាន់យើងបានគឺយើងចូលទៅលើពាក្យថា elevation building elevation គឺនៅក្នុងហ្នឹងវាមាន4ទិសគឺយើងនិយាយពី west north south and west earth from earth north south and west ជានៅក្នុងហ្នឹងគឺយើងធ្វើការកំណត់អញ្ចឹងជាទូទៅ default របស់ program គឺវាមាន 2 ជាន់ឲ្យយើង automatic មកគឺមាន level 1 និង level 2 ជាទូទៅវាអាច 3 ម៉ែត្រណាដោយសារលេខក្បៀនដោយសារយើង convert តម្លៃពីខ្នាតអ៊ីងមកខ្នាតជាខ្នាតខ្នាតម៉ែអញ្ចឹងវាអាចមានកន្ទុយខាងលើបន្តិចអញ្ចឹងហ្នឹងគឺយើងធ្វើការកំណត់បានអញ្ចឹងឧទាហរណ៍គេយើងខ្ញុំនឹងធ្វើការប្រៀបធៀបរវាងការបង្កើតពីក្រិតឡាញដូចគ្នាគឺទី1គឺយើងបង្កើតតាមលក្ខណៈការកូពីយើងកូពីឡើងធម្មតាទី2គឺយើងនឹងធ្វើការបង្កើតតាមរយៈinsert file autocad ចូលក្នុងតាមដងអញ្ចឹងជាទូទៅនេះគឺយើងអាច នេះយើងមានបញ្ហាតិចខ្ញុំឆែកមើលឡើងវិញតិចគឺក្រិតយើងគឺបានរៀបទៅតាមលំដាប់អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាកន្លែងនេះគឺខ្ញុំធ្វើការកែប្រែខ្ញុំថាលេខ1សារនេះមាន1អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់នេះលេខ6ចុះរៀបរៀងពីលេខ6មកវិញ6 5 4 3 2ហើយនឹងលេខ1ដូចគ្នាដែរគឺយើងរេណាមពី a b c d e a b d d c b and a ចុះឧទាហរណ៍ខ្ញុំធ្វើការកំណត់តាម យើងមើលមើលវើ north នោះឬក៏ earth នេះយើងមើលមួយណាក៏បានដែរអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺធ្វើការតម្រៀបទៅតាមលក្ខខណ្ឌហ្នឹងបន្តមកទៀតទៀតថាក្នុងនេះវាអញ្ចឹងយើងអាចវាយ3ទៅទេមកអញ្ចឹងវា3ម៉ែត្រអញ្ចឹងក្នុងហ្នឹងគឺយើងត្រូវតែសិតកពស់ជាន់នៅក្នុងកម្មវិធីអត្តនខុនក្រេតហ្នឹងអឺសំទោសនៅក្នុងកម្មវិធីរីវិតហ្នឹងឲ្យដូចជាមួយនឹង plan aesthetic គេ ឲ្យ អញ្ចឹងដើម្បីធ្វើការកំណត់គឺយើងត្រូវតែយកពី compare គ្នាមកប្រៀបធៀបគ្នាមកអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាខាងក្រោមនេះគឺយើងចេញពី level 0 ណាឥឡូវខ្ញុំបិទមួយចោលសិនខាងក្រោមនេះគឺយើងចេញពី level level យើងគឺចេញពី level 0 basement 0 0 ហ្នឹងគឺយើងចេញពី level 0 នេះបន្តមកទៀតខាងលើនេះគឺយើង ចេញពី level 1.68 ណាបន្តមកទៀតគឺយើងឡើងរហូតអញ្ចឹងកពស់ហ្នឹងម៉ានេះ 3 ម៉ែត្រកន្លះ 3 ម៉ែត្រកន្លះ 3 ម៉ែត្រកន្លះ 3 ម៉ែត្រកន្លះ រហូតដល់ជាន់ទី 15 ឧទាហរណ៍ 3 ម៉ែត្រកន្លះរហូតដល់ជាន់ទី 15 អញ្ចឹងយើងធ្វើការ copy តែម្ដងគឺយើងទី 1 គឺយើង select វាទាំងអស់មកឬក៏ select មួយក៏បានដែរចុច level មកនេះទី 1 យើងអាចទាំងអស់ចឹងមក ហើយយើងចុចចំខ្វាញ់នេះឃើញកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺយើង strict វាឡើងទៅលើមកទីវាឡើងទៅលើខ្លួនណាមួយមកបន្តមកទៅគឺយើង copy យើងប្រើ command នេះ co copy បានយើង copy បេះមកយើង copy ប្រមាណយើង y លេខ 3 ម៉ែត្របាទ 3 ម៉ែត្របន្តមកទៅគឺឧទាហរណ៍ថា
dương chập đám cứ chênh phí ơ sổ ơ mùi dương dương thật cả cài bà hỏi cứ ơ sổ yes ơ mùi dương thật cái lãnh dương thật confirm would you like to rename corresponding with you dương vô bây giờ mà cứ ơ ơ thu dương thật mà tức cứ dương thua ca copy thì thua đồng máu hay chụp bê thá máu multiple chụp bê constraint bê thá với bảo thật là lớn lớn chuyên chuyên làm làm vì mình buồn tương được tạm đồng và dương ở tức dương anh khóc snap khóc anh đợi nhưng chạy phía dưới đằng nữa tuyệt mùi anh đợi chẳng vì rộng ổn tàu ổn tàu một tạch mỏng chứ dương đang mỏng á sơn tới chạm tiền khẩu và chọn thì đập ràng ta mà tức cứ dương select lên khu lưng mây mà và select lên khu lưng mối chân thẳng lực hẳng cao nhắn cư gặp vô thì chụp pi mà chuyển á thẳng pi mà cả lạc bay mà cả lạc pi mà cả chung khẩu nhé chân hẳng cao nhắn cư phải cầm bắn của bạn nhưng trong trai cầm bắn nhưng phải cầm bắn CO nè hãy dừng sạch lạnh nó như vậy với pi mẹ cả là và cầm bắn dừng thêm lần lượt tiết tiết chân môn đường thua ca cai prai chmui nó bật sân thì dừng đại là vào one là vào thua hoặc là vào tập răng cứ dừng được cả trai ca chậm lại p được không cá cai prai này chân thì tu tới bật sân thì dừng trong ao cả cung và dừng miền là bươn lớn cứ tìm mỗi cứ dương thời ca đồ chung là hai tờ chứ như copy tới về vi chọn ô tô mà tịch tại một đòn coi bị ca ca pra là lớn sai rồi có vi du đó cứ về mình riêng chẳng chân dương cho mình nói gì bây giờ chân nói với người riêng chơi vậy nhỉ chân thằng nó cứ dương thời ca ca pra tận buồn từ nần bàn tay chỉ tôi tới pi tức cứ vi symmetry thế này chân là pi tức cứ vi biến là là khẳng xế nhé, vì mình là ví dụ vi xế này chỉ tu tất và từ tuần một khí cứ việc được khí này chân không nâng cứ dân trai ca ca prai vì nó select được về mà straight về mà hình chọn màn grid line nhưng mấy cứ dân cả tài dân cả chân tạm đó chắc cần khổm thì dân chọn màn lên màn khổm tí đâm bay dân bậc cắt tăng cả lâm rực cả phao khép ấy dân thôi ca cầm đọc tạm đúng không ạ hình tiên về xa ẩn mà và tập với bên dương mơ mờ sáu chân sáu về tôi một thì mùi nắng nó sôi giờ nữa tập mà dương và giờ nó cứ về tôi một thì mùi nắng earth giờ nữa chân tặng buồn ví dụ nè tập bên này thì dương man và ca tặng buồn ví dụ nè hai chân anh khẳng lý cứ về đường rót châu không nè phân tài tao dương trời thưa đôi mặt đất nằm bay áo alpha và giờ đứng về rót châu được nóng nông structural plan này dương này, cho nên cứ dùng default vì cứ miền ở sầu hay là ở mùi là dương rename trên bị ở sầu hay là ở mùi còn còn cao dương này, phần ta bớt sân chơi không lệ khăn dương trong ca prai vì ở từ load cấp bút cho anh thằng cho anh là dương màn bằng cả nắng cứ cho không structural planning, chân tầm bay thưa ca ao bị cho bàn cứ tìm mùi cứ dương cho từ lỡ một bị thằng vô tạo một tức dương cho bệ thá plan ví dụ nè plan ví dụ tạo máu vi mình là cái bệ thá structure đó của nó không nâng về bên tràn chạy tôn chung nâng ca cấp cổng từ lửa rì plan chạy tôn nâng structure đó plan rửa reflect cell plan rửa floor plan ví dụ nè chân không đi cứ dương thưa ca rừng plong tầng ổn nâng sân ở vi chô nâng plong structure plan sân nè chân vi mình bị chắc bị bí tờ hốt đó đọc của mùi nè chúng dùng sợi dây đằng ở máu và to mà tôi dùng cái là ok vì đằng lột chân máu nó không đằng tạm đòn chân nó không đằng dùng một ca tăng vị tròn ở sau và còn tròn thì đặt vào mùi đằng bàn tạm đòn hay đặc biệt bằng ca nâng cứ vì mình lại là nghỉ số
chieng ka bongkao te lơ program sai sai hai sa ni tiet to ve nung ve flexible chieng ve thua ka ban lo chieng hai ve luen chieng chieng no knong me rien nung keu nyom ban bencheak tiet tong chu nung ka me rien keu 02 tiet tong chu mon nung ka setup elevation chieng no knong me rien nung keu nyom som bchop trom nung hai nung me rien batop to keu 2.02 a rue 1 nung keu គឺយើងនិយាយអំពីការ import file AutoCAD មកធ្វើជា plan elevation នេះគ្នាអញ្ចឹងក្នុងមេរៀននេះខ្ញុំសូមចប់ត្រឹមហ្នឹង